ပျော်ရွှင်စေ တူလက်တွဲဘဝကို ရင်ဆိုင်သွားပါ ရှေ့ဆက်ရမယ့် အိုလောကရန်တရားနဲ့ ကြုံဆုံလာခဲ့ရင် စိတ်မပျက်နဲ့ ဘုရားရဲ့အလိုတော်တိုင်း အသက်ရှင်ပါ စိတ်မပျက်နဲ့ ဘုရားရဲ့အလိုတော်တိုင်း အသက်ရှင်ပါ စိတ်မပျက်နဲ့ ဘုရားရဲ့အလိုတော်တိုင်း အသက်ရှင်ပါ စိတ်မပျက်နဲ့ ဘုရားမြတ်ထံ ခွန်အားတောင်းခံပါ ꓟ ꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓘꓰ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓟꓳ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓢ ꓠꓴ ꓫ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟ ꓶ ꓡꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓡꓬ ꓟ ꓝꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓑ ꓐꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓡꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓬ ꓟ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓪ ꓓꓴ ꓡꓰ꓿ Families member and friends, we will kindly start right now for our reception. We will welcome them by applause. Thank you. You know, I have some questions. As we usually we have the wedding ceremony, it's not only here. How do you feel tonight for your wedding ceremony? First time, few minutes ago. Exciting. That's it? And what is your next plan after tonight? Come on. Everybody know that? Really? Okay. ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓ ꓪꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓔꓴ ꓤ ꓟ ꓠꓯ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓱ ꓘꓳ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓙ ꓪꓴ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓑꓮꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓑꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓽ ꓑꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓗꓷ ꓡ ꓑꓳ-ꓣꓷ-ꓖꓷ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓙ ꓡ꓿ Vice President of the church. Because the Lisu Church? Yes. Oh, okay, we welcome you too. That today is the day that the Lord has made for you, Rani and Ami, being the first couple marriage within our church. You are historians. Being historians, you will be watched as features in the book. We know that you have ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓡꓯꓼ ꓒ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓒ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓒ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓬꓼ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ Lisu. I think many people thought that I'm Lisu. Yeah, I'm standing in front of you. But I'm not Lisu, I'm sorry. However, we love this ceremony. try one more time. But this is a big cake. We have to cut with the four people. However, let's try it again. Thank you, thank you. Give thanks to the Reverend Doctor Kang. We welcome Reverend Doctor Kang. Where he performed his first miracle. Remember that he took two fish and a few loaves of bread and fed 5,000 people one time, and then fed 4,000 people another time. When he was meeting with Zacchaeus, he decided that he would come over to his house for lunch. There's always a time of eating, and of course we remember his Last Supper when he shared with his disciples the mystery of his eternal life. And so we remember all of those meals as we come here and gather together today. And remember that when we are the main guest at our feast, and is the guest at your household too, that you are beginning. And so in the midst of all of that and in that spirit, let us gather in our prayers. Gracious and loving God, we give thanks for the gift of lives and through those we touch. In the gracious name of Jesus we pray. Amen. Thank you, Reverend Doctor Lee. And now is time to enjoy. So you'll be hearing honorees. ꓔꓴ ꓢꓸ ꓟꓲ ꓲ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓓꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓵ ꓡꓲ ꓔꓪ ꓟ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓘꓰ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓔꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓓꓰ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓟ ꓑꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓪ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓓꓰ ꓓꓰ ꓬꓰ ꓟ ꓔꓴ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓔ ꓟ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓟ ဆန်းကျင်က အချိန်တွေတိုင်း တို့ဆုတောင်းနေတယ် မပြိုပါနဲ့ ချစ်အိမ်လေး။ So, anyways, thank you. We gonna be singing and you can get your food ready and singing and listen to our music and enjoy your food and have a good one for today, tonight. We're gonna be enjoying until 2 in the morning, all right? ꓡꓳ ꓟꓬ ꓡ ꓑ ꓡꓳ꓿